Нохчийн «Ахмат» декъан командир Алаудинов Апти юкъа а гӀерташ хилча, летарш тӀехула долийна бехк-зуламан гӀуллакх дӀакъевлина Анаперчу кхело. Гезгмашин беттан 6-чу дийнахь меттигерчу клуба хьалха шина аниматорна йиттинера. Шайца доттагӀалла таса реза ца хилча, йоӀехьа гӀо даьккхинера цара. Латарна тӀехула долийначу бехктакхаман гӀуллакхехула тӀеозийна мел лахара ши Нохчийчоьнан вахархо вара: Заурбеков Зеламха, Халидов Руслан. Царна питана динера, иштта уьш лецар къоман билгалонаш дар лакхара тӀедожарца, дӀахьедира Алаудиновс. Анапехь леттачул тӀаьхьа «Ахматан» командиро Оьрсийчоьнан бахархой бехке бира нохчашца цхьана кепара оза безам ца хиларна. Нохчий Оьрсийчоьнан коьрта мостагӀий ма буй, шуна украинхой бац мостагӀий. Кхетий шу? Шун мостагӀий бац украинхойх йолу зуламан тобанаш, НАТО а яц шун мостагӀа. Шу коьрта мостагӀа нохчий бу. Леттачу хенахь лазийначу цхьаммо дӀахьедина, лаьттачу Нохчийчуьра бахархошка цхьана кепара даха бехкаш дац шен аьлла. И дӀахьедар муха дина ду хууш дац. Лазийна хиллачунна Ӏаткъам бина хила тарло. Заурбековна, Халидовна шина шаре кхаччалц чохь яккха хенаш тоха кхерам бара. Делахь а, лахьанан беттан 12-чохь уьш иштта бехке веш волу кхин цхьаъ дӀахийцира. Кхело дӀахьедира, шина агӀонна юкъахь маслахьат хилла аьлла.